Ó báiyain, añárar e zahanor mazé bicí hoctó ór bái fonná foraité. Eçé lait tait kessú no zoler. Uggúa betiri nái, solar nái. Te eçé baric aiyé, aró góror mazé uggúa betiri asé, gura maikká, uggúa lain ainní eçé zahanolla. Te ibá zor hísafe saásún uçíbo cúndor gorí, agottú ekka ekka zolto, yá ín edda no zoler. Te baric aiyé thiya zargói de nila tiriya, fuainde háidde háidde honó dhila forer. Te fonná fori no farer fuainde. Onora zodi honó uggúa Allar bandaye Allar Kuran foraibólla zodi añáráre zodi uggúa betiri de solar bebosta gorí do, incáallah añára koumor fuaindóre Allar Kuran forai faijjum. Te onorar maa bafor namot ók, attiyo sozonor namor mazé zodi uggúa solar de betiri bebosta gorí do buli acá gorír. Ecárottú idiri aiya, ecár 8ta bazer deri somoi, 8ta hom minit óiye de, 8ta 50 óiye. Te bicí hoctó ór bái, onora honó uggúa Allar bandaye. Ere fuaindóre dahá no zar Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. Onoráre bái bondú ókkol beggúnoré ekkán aros gorá zadde, añárar torfóttu, añára hodún ebzohána yiánor mahállar murubbi ókkol dui sair zon aiccé ziya. Toi dekídde ziníccán fuain 20-40 zon asé, mohíla asé 10-20 zon, furuc asé 10-20 zon, 40-40 fuain asé ya. Háfes sóffaye de asé fuain hodún loiyóre de asé bicí hoctho far, tokolif far, bicí gorom, sairó dhákottu terfal, uottú yó terfal ziya. Toi onorá aññí hotágun hoiyúm de buzíbolla cesta goríban. Tóile eggúa hotá dóro, maincé kiyá gorér, yián honó noó ziya. Tóile onorá zudi éilla todonto gorí saái baade di faribán. Onorá kemp 27or mazé, e bollokor mazé, Mannur Mazir bollokor mazé, eriya e uánor mazé, onorá manúic di feçáiyóre todonto gorí faribá. Tóile e ziníccán zudi Kuran Córif yián de asé, Kuran Córif telawot gorédde yiánoré zinda rakíbolla bóliyóre de asé, onorá zudi kessú no kessú añárar baf báiyain de beggíne motamot goríyóre de asé, onorá zudi ekkán sáaijjo gorí faro, kiyamotor mazé yián onorá 100te 100 fólafol yián onorá fai zaiba, yián 100te 100 geranti. Te añára mahállar murubbi ókkol de asé, dui sairgúa manúic aiccé niya, bec hotá hoitó no sair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hoddún ekkán hoiyé, ebzohána kúlliya añárar uggúa huzure, fuain ókkole gorome bicí duk far. Honó ya gorí hoddé no, bicí tuáñra uggúa todonto ói dibálla sai faribá. Meherbani gorí uggúa fen, uggúa solar. Yá Allah, fuain huzure bicí tarar gorí, Allah tuáñra dibálla bicí cúkuriya. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, eçé báiyain de hotá hoiyé, ar fuain suain de yó eçé dekór onorá. Añárar mahállar mazé ekkán hebzohána goijjé añárar háfes sáb gure. Tarár mazé mone goró uggúa solar, ekkán solar asé de cóñço, uggúa betari asé cóñço mikká, kintu lain dúwa aní ar honó rokom tagiyé de ítara bóle fuain suain foraleka gorér. Ehón gorom loi, terfalor gorome ar fuain de ei bicí zamela óiye, no buzó. Te yíanolla bóli fuain suain de bicí hoctho far hísabe añáráre rikuwes goijjé. Añára aiyóre saidde ótode bebosta fuain táite ei bil góli loi goi. Añdár ói zagói de fuain cúri dá fela forer. Ehón ítara rikuwes fuain de hoódde ki añáráre endilla endilla goromor mazé endilla endilla héen gorér. Yíanolla bóli onorár muúntu aiyóre házir óiyóre yá hotá gín hoóir. Kintu añára honódin muúntu, mobailor muúntu aiyóre hotá hoiyí de endilla nái. Tarfore fuaindor hátire, dinor hátire, Kurane háfes ókkolor hátire yíanolla bóli onorár muúntu aiyóre hotá gán hoóir. Toi onorá uggúa otóba duwá fen, ekkán mohíla madrasa ar ekkán furucor diyan fathísin asé giya. Toi taráre duwá fen, ekkán solar, uggúa betari, iínor ekká bebosta goríbolla bóli onorár uore acá gorí. Toi onorá yían furon goríba bóli añára bicí bicí acá gorí, dua gorí onorálla, onorá yían furon goríba bóli acá gorí, incállah. Ji bái, añí óilam de e zaga yíanor háfes sáb, yían mazé óilde diyan ebzohána, ekkán óilde mohíla, ar ekkán óilde furuc. Toi mohílar kúra asé prai 10-20 zonor uore. Morotfuain de ekule asé 20 zonor uore. Toi ó bái, añí honó dhílla, mani añáttu ziín asé ílla honó dhílla añí dúr gorí faijjí, ottú ekkán sáni di faijjí, dhákottú ekkán tar holla berái di faijjí, yar fore koumor fuain fonná fore farir. Kintu e foijjonto aijja 4-5 mac ói giyé, añáttu honó betonor mohaiya nai, kessúr mohaiya nai. Etolla beci hoctó ór bái, góror mazé uggúa gura mikká bitiri asé, íbattú uggúa añí lain aní, lain aní re honó dhílla afazot morotfuaindóre kul uggúa lait di, maiyafuaindóre kul uggúa lait di. Toi mazé mazé eén obosta ó de, raitiya fonná fore no fari, andár ói táke de, mazé mazé fuain cúri de fela fori. Toi yíanolla bái añárattún beci gorom eçé, ono sóppor nai, kessú nai, bari saidá ottú telfal. Te fuain gorom mazé muri zargói. Beci gorom ín, fonná fore no fare cúndor gorí. Onora zodi Allar waste endilla maa bafor namot, nizor gura gura fuaindór namor mazé endilla sódke zariya hísabe onora zodi añárar húdun gura gura masum bacca Kuran fai ókkolla zodi añárálla zodi uggúa betari, solar, yar fore ek kulo mani fenor bebosta, dini kulor, mohila de, furuc dini kulor añárar fenor bebosta zodi gorí do. Incállah, añí acá gorír añárar koumor fuaingún ekka aram gorí Allar Kuran no fori faribó. Tará Kuran foredde yíanor sóab fúne Allah Rabbul Alamin ode onorár amolnama liki dibo, yían acá, yían hádisor mazé asé. Etolla acá gorír onora, añára honóggua Allar bandaye, Allaye hás gorí zar ze bái endor thiañre kobul goijjé, Allaye hé bái endor thiañgún añárar Kurani háfez ókkolor hókor mazé Allah kobul goríbolla Allah beggúnore toufik nosib gorouk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.